kawan-kawan kita nih di seberang, lagi seberang sana, satunya sana. Aduh, lumayan luas daerah rawa, tapi dekat perumahan juga sih, rumah-rumah warga. Ini dia nih kawan kita Rimbel, dada dulu dong. Lagi bos, habis umpannya bos. Tarik lagi bos. Udah dapet nih. Coba nih kayaknya kita udah dapet nih. Coba kita lihat. Ini lagi ada tenaga. Kang Mamai. Coba nih nggak kelihatan nih lubangnya nih, tangannya nih. Oke. Ini lubangnya kayak begini. Coba pelan-pelan sambil dibantu. Oke. Semangat. Semangat 45. Oke. Aduh, cuacanya nih. Ini banyak akar apa ya dalamnya ya? Agak mau dibantu. Ya, dibantu dari bawah tuh dong. Oke. Itu udah dingin nih posisinya nih. Boleh di sini nih. Rojok di bawah. Lubangnya ke sini nih. Aduh. Mana sih? Gua gak udah dapat, didiemin aja usir gua. Coba lu naik ke sana. Oh, jangan langsung longgeng lu ya. Dia ngelawan. Udah ada sih. Oh, udah dapat memang ngelawan. Oh, kelasnya kayaknya kesini memang. Jangan dikendorin. Oke. Tarik. Oh, belum. Ya, belum. Nah, ini lagi diperjuangin nih, gelutnya nggak tahu gede nggak tahu kecil nih, cuman ada bambu di bawah jadi susah. Ini kita coba nih. Diambil dulu bambunya nih. Kawan kita juga lagi ditarik ini. Ini kelihatan. Nah, mantap. Ya, oke. Nanti tunjukin dulu. Mantap. Oke. Perjuangan mantap. Perjuangan nih bersama Kang Iqbal nih yang Oke. mantap. Belum Oke. banyak bambunya. Banyak bambunya. Jadi susah. Jadi susah ya. Rada badag nih kan. Lumayan ini. ABG labil. ABG labil. Cabe-cabean. Ya. Kasih jempol dulu dong, kasih jempol. Mantap. Oke. Terus ngambil ember dulu gua ya. Oke, siap. Jangan lupa like, komen, subscribe-nya. Nih kita ke teman kita selanjutnya nih. Boleh ditinggal Kang Iqbal? Boleh. Oke, dijempol dulu dong. Sip. Mantap. Oke. Teman kita lagi ditarik nih. Tapi agak susah soalnya banyak bambu nih videoinnya. Salam aja buat yang satu hobi ngurek ngusep. Kita dari Bogor, Ciluar. Salam ngusep Bogor pokoknya. Ngurek ngusep. Jangan lupa komen, like, subscribe-nya. Kelihatan sedikit dari sini. Mantap tarikannya, bos. Tarik terus. Anjir, woy. Mantap, bos. Mantap. Mudah-mudahan nih kemakan nih. Lu udah didorong, May. Dorong lagi tuh. Tarik ya. Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Pelan-pelan kawan. Ada berat-berat nanti. Luar biasa mandahong, bos.
Lihat bos, sebelah sini bos. Anjir. Sebelah sini bos, mandahong belutnya bos. Anjir. Oke. Nih hasilnya bos, mantap. Salam satu ngorok ngusep. Like, comment, and subscribe. Iya, jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe-nya. Mantep bos, mandahong bos. Aji. Satu lagi nih. Iya. Mantap, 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 mantap. Keren lah. Keren nih, mantap nih hari ini nih. Coba. Cuaca gerimis-gerimis hujan. Gerimis gimana gitu? Tuh, mantep bos, belutnya bos. Mandahong. Bentar, gua ambil itu ya dulu. Mantap, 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 luar biasa. Iya. Ditarikna kuat 3 kali ieu teh. Anyar. Katarik keluar nama ayeuna ya belutna. Aduh, luar biasa. Belutnya panjang bos, mandahong. 1 kiloan. Salam ngurek bos. Mana tempatnya? Dari ambil tuh. Kita nih, Ambil. anak-anak Bogor. Ambil nih, mantep nih. Kena diinsang ya? Pernah diinsangnya dalam. Iya. Bentar. Lagi ngambil tempatnya dulu si Ijal. Tuh. Di dalam dia udah ketelan. Udah ketelan bos. Yeah. Belutnya mantep bos. Mandahong. Ini udah 3 kali kita nih. Narik belut ini nih. Kita ke teman kita dulu. Ini detik-detik krusial bos. Detik-detik biasa. Ini udah mau pulang sebenarnya ini, Udah cuman mau pulang penasaran ya sama yang ini nih. Penasaran sama yang ini. Nih spotnya spot rawa bos, rawa kali ini tuh banyak pohon bambunya tuh. Sendal sampai pegat. Aduh, ini kita ada kesulitan nih buat buka kail. Pelan ya. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You look so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone, my summer love. Been waiting for you, my love. Bit beautiful. Been waiting for you, my love. Kita pamit dulu. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my